Bemid réile tosnú I gceann tríú ceanóid ach Sully enamid sin, bemid dul beor an air ag lehor traidisiúnta Craoladh fud na tíre agus fud na crinne. Ach ribh sin tá muid géirí búlabus mór a chláirtáil ó gachéine sa hala. Leverdil, tá go gí búlabus túin. Mai sibh, agus tá cínte de gannne sibh a bhhad níos fearr nuair atá na grúpa cheoil státe. Bemid réile dul ag an cúpla nóid. Ladies and gentlemen, welcome to the National Concert Hall. In the interest of safety, we would ask you to note the position of the exit nearest where you are now seated. There are in all 10 exit doors from the concert hall, all of which are clearly marked. In the unlikely event of an emergency, please move calmly to the nearest exit and make your way to the outside of the building, following the instructions of the staff. Do not delay and do not return unless and until you are advised by the staff that it is safe to do so. We hope you enjoy the performance in comfort and safety, and we request that all mobile devices and alarms be switched off for the duration of the performance. Thank you. Voor Gaeltachta ag Sheinn sa Gael Linn fiche sa cethair. Ag teacht chuamh beo ón geoláras náisiúnta an seo Mhaigh Eo agus an chala lán go béal agus fáilte roimh iligh atá an seo linn sa geoláras.
Sibse tá ag éisteacht linn fud na tíre agus fud na crinne RTÉ Raidió na Gaeltachta. Agus dar nói díobse atá I breanhain tá muid ag Craoladh leathanach Facebook Raidió na Gaeltachta Molscéal agus chanéil YouTube Gael Linn. An comórtas seo a teacht chuamh ocht I gcóir le RTÉ Raidió na Gaeltachta agus le Irish an Irish music. Is tócha go bhfuil tróran seo sa hala atá chomhthabhachtach nó beagnach chomhthabhachtach leis na daoine óga a chluisimid a casa cheoil státe an ocht agus sin iad moltóirí. Cuirigí fáilte le bordéil ribh I Del Fox, Don Locanar agus caithearlach na moltóirí Marco Chiali. Ocht ngrúpa a chluisimid státe an ocht ó ceann na tíre chluise sibh beganín níos déanaí faoin bailach tháinig siad an seo cho fada leis a geolaras náisiúnta an ocht. Ach tá muid a tosnú le grúpa a hagan ó chun é Aibreán, chun é Laoise, chun é Portláirge agus chun é na mí. Tháinig an grúpa seo de cheoltóirí le chéile tar éis blianta a chahabh ag imeachtaí nós Creative Connections in Sitge, Scoilsabhar Willie Clancy agus Music Generation. Ránach siad faoin le luach speisialta a bhaineann leis an grúpa don comórtas. Chum agus dagraigh an Commodore Michael Rooney a blankstí don cheolir an Music Generation Laoise sa bhliain 2017 agus bhí lára atá an seo mar bhall an grúpa sin ag an am. Agus tá buinte ag an órainn leis na háiteanna dúchais atá acha. Bhhailó go speisialta solachosíonn siad helórá le ahar taig, Mick, atá ag éisteacht linn san ospidéal an ocht. Agus tá siad faoi chuimín éireann siad ag an máirteacha as ocht a gcuid síbanna agus cócaireachta I lig. Seantais mothirí Róise, Benny agus Nuala, Dado Jack agus gach duine a thug tacaíocht agus deaghaí dóibh. Mar sin le túsachar le Sheinn sa Gael Linn fiche cethar chuirigí fáilte le bordéil ribh Flúirse.
misha gan chuid gan chóir gan chóg gan cista gan sod gan siúd gan sport gan spianna o siúlach Mhaigh Eo Sheinn na séir na slua na non na reacht na drain gan grúam gón is broid a misha gan chuid gan chóir gan chóg gan chista gan sod gan siúd gan sport gan spianna o siúlach Mhaigh Eo slán da haig da séir suair da dómh da haig da chléir da suaig Domhnaigh chléir gan chléin gan flúin gan chom gan chéin gan chríos gan chrús gón is broid a misha gan chuid gan chóir gan chóg gan cista gan sod gan siúd gan sport gan spianna o siúlach Mhaigh slán an éis dá bheaghaim dá gáil dá Gael dá scéibh dá snua dá mhránaíochta dá géim dá gúirt dá broisc dá bléith dá main dá mhaigh gón is broid a misha gan chuid gan chóir gan chóg gan chista gan sod gan siúd gan sport gan spianna o siúlach Mhaigh Eo
An grúpa Flúirse ó chun Laoise ag cartús le cuasaí sa Geoil náisiúnta an ocht. I rihan léad a bhí sémas ó Scanlainn chula státe a búla leis na grúpaí agus ag leabhart le cuideacha faoin olbhúcáin atá déanta acha don íomhár. Is i gcunda Laoise atá an grúpa Flúirse Lonnaigh, Sheinn agus Dara ón grúpa tá níonanam. Sheinn, láirlam siad an chéad bliain áite in Domhnaigh ag Siansa? Siad am chéad bliain chur Dara ceistem go le Domhnaigh sa grúpa Flúirse agus tuairt me go ngó sachan. Tá ochtas an grúpa agus tá mud scatí ar timp le tíre. Tá trúr as Aibreán, trúr as chun Laoise, tá mise as chun na mí agus tá duine bháin as chun Port Láirge freisin. I Dara bhfuil se sin dúlánach ó híomh daoine bheith scapaí I cúpla chundé ar le. Tá sé beag an íon deachar ach de an ábí mí de cleachta I Port Laoise, so tá sé leapálach le gachtainna. Mar sin tá sa tíochtasteach ón tímó chun chéad dúid. Ceach daoine leat go dtí seo? Tá sé ar bord, tá crackín tá hang le agus is bráin bheith I taiste le na cleachtaí freisin mar tá an fáilmachchas an teach máil agus go le cleachta le cúplaúach le agus teachta bhailann sin agus go le chola. Mar sin chuid mór go híonsa na chuid chéile agus sása bhaintas nach cha? Sinné. Marm sinné an rud is mó, ar le bíon tú ag caint le a gáide gachtaachtain agus bíon tú ag búla le chéile, so sinné. Bhfuil sé beag tnú leis na nacht mar sin Sheinn? Tá muid an thuga mór leis. Ní johan mis sé rón nervhíiseach ag go lear na stáisiach johan gachtain eile an nervhíiseach, so tá feice muid cacha an ggónseine. Bert lads as chundé an Chláir atá am chuideachta inis aine, Ragaireacht an taine ar an grúpa, Evan agus taigetam tá ar na lads, grúpa núise betar bór? Tháinig muid súil céile mína saona sílam. Bhí muid fríomhrú, bhí muid socht déanach ag teachta céile, so. Ceach é maithíonn tú a haig faoi a bheith ar státe an cheoil náisiúnta? Ní hagan an deis chun cín rómhinnic? No, ní hagan sé, so mám an bhródúil chun etalt an bratacht go chun an Chláir go bhródúil, lár anad ceoil chun an Chláir do ceoltóirí traidisiúnta na héireann. Bhúil sib nervhíiseach? Tom, well, an anseach ní muid nervhíiseach cepas ach nar tá tú dulthús ar an státe leis an lucht an rasúir ag fécantart. Hagan na scatamíní agus gacrúd mar sin fud féilechán sa bhulig. Tá sé Craoladh le bhar na grúpaí agus tá sé na píosaí sin dul amach idir na míreanna anas gur féidir leis ar lucht éisteachta ólas a áil faoin na grúpaí agus tá na píosaí sin le cloisteáil is féidir éisteach siarló ar an seinteoir ar RTÉ Raidió. Agus thula mar Flúirse ó lár tíre ó chun Aibreán agus ó chun Laoise agus ó chun na mí ag cartús lenar comórtas an ocht an seo sa Geoil náisiúnta. Agus tá mid gimat Linn is go dtí chun an Chláir. Éineann seo chun an Chláir. Well, mar is ódíobh an grúpa a bhuaigh comórtas Siansa an Norí ba as chun an Chláir dóibh an grúpa Binas agus beidir go naithníonn sibh an fearr ar Manjo an seo Evan Ó Cúláin. Bhí sé mar bhall den grúpa sin Binas agus tá sé a reisling an ocht sa chéad grúpa eile ó chun an Chláir agus tar nóí casan sé ar Manjo agus ar an Bazooki. Na ceoltóirí óga seo ó átainna éagsúla ar fud an chundé, tháinig siad ar fad le chéile ag seint in san Chláir Youth Trad Orchestra faoi stúr Fádraigh Riley. Agus bhí mé carceistar níos luúthe I rihan le céhéad ceoltóirí atá nó a bhí buinteach leis an Chláir Youth Trad Orchestra. Agus bhí siad rá in amantí gnearna siad chunamcha cheoil agus go níos mó ná céad ceoltóir ar státe ag casa cheoil le chéile sa Geoilíorann. Agus mar a dúirt mé bhí siad ilig páirteach in san cheoilíorann sin. Chomáile sin de chastriad ceol in ngrúpaí éagsúla faoi stúr Fádraigh Riley agus faoi stúr Dennis Liddy. Tá taig an dáhéhann seo, tá an dáhaigling. Tá taig ó cuimh agus tá taig ó gréafa. Agus tá muintear an seo chumach leacham leis. Chomáile sin ina deanta tá Áine, Emma, Liam, Lily agus Lia. Agus na ceol an grúpa seo tháinig siad go dtí Arclan Glór an deire seachtainna sicáte bhí an éile concertín ar siúl in inis agus de chas siad ceol ítach ar státe an sin. Agus
Tastíú buchas faoi le a gáil, go háirithe le Gaelscoil Mhichíl Chiosóig agus Domhnlaigh Hannah féin a thug áisina dóibh agus spás le cleachta a dhéanamh agus iad a chur an rabhar seo cheoil le chéile. Buchas go maith le I Del Vahan a thug an tóra an dóibh le Gary Shannon agus Roisin Broderick agus go háirithe agus go speisialta lena meantóir agus sin é Cillian Shannon. Leverdale chuirigí fáilte ribh Ragaireacht.
vingaron a villa Nuan vaca tu ingaron a villa On Turk van ogna guga She caught most in Garon a villa Iskilla Linn Schnack der var Craobh na Crunya Sis mill Shapog na drug der rose She caught most in Garon a villa On route to Raidió in Garon a villa No one back to in Garon a villa On Turk van ogna guga or she caught most in Garon a villa It's been a cheoil non loads non small Snuffle na mule Craobh na Salia Mar long fui cheoil gan hun gan ceosha He most in Garon a villa On route to Raidió in Garon a villa Nuan vaca tu in Garon a villa On Turk van ogna guga or she caught most in Garon a villa On route to Raidió in Garon a villa Nuan vaca tu in Garon a villa On Turk van ogna guga or she caught
Go chun é longfuirt atá muid a Gael Linn agus siad an grúpa Strancán atá in Aontílam, Aibreán agus tíreann. Aibreán, cid scéal leis an animatáir an grúpa seagadh sé Strancán? An fuama hagan as an fidil. Go má. Agus inistum, bhfuil si bar fádan is dolisteach in san ard test tíreann? Se. Agus bhfuil si gnóthachan is leis an ard test Aibreán bhfuil? Ach tam anganach ag sáidir ach clachtaigh mé ag an deir seachtain le mo bhana cheoil. Cé bhéid atá in sa mana cheoil? Tá séir mo bhana cheoil. Bhfuil gachtain i dtíana na ard test mar sin? Tá trúr duine san cúgalín ach tá gachtain eile san ard test. Mar sin gnóthach leis an ard test agus gnóthach le cuasaí Sheinn. Anganach. An é seo an chéobh bliain agaí? Se. Agus bhfuil si snú leis an íche nacht bhfuil? Tá ag súil go mór leis an ihe. Cé tú taon tíreann? Se. Cé chu minic agus a bhíonn si bheith cleachta? Tá idir clachtú gach deir seachtain agus i réithan seachtain chomha. Agus cé bhéid uair na seachtainna? Cé bhéid lá? Cúplaú beidir tríúr gach deir seachtain. So tá gach rud réin is ggóir an íche nacht? Tá gach rud ré. Tá mé de bugad raig ó chun an Chláir go dtí cinál túisceart leir tíre. Beidir sola chuir an chéad grúpa in aithneadíomh go ninseo mé beag an indíomh faoin próséis atá ann go comórtas Sheinn anas go gréicnín muid suas leis an ocht ngrúpa atá státe an seolín an ocht. Sa bhór, I mí dhearafór, tugtar cuire do grúpaí de cheoltóirí óga tafa dhéanamh de teaglam cheoil agus é chur isteach go Gael Linn. Agus an sin bíon moltóir amháin agus bíon an jab dachar ag an moltóir sin suas le trocha nó trocadó tafad aránú, grúpaí aránú le dul ag na ceardlanna cheoil a Harlín san Airach agus Marco Kelly a bhí I mun na Aibreán sin im léana agus raníoch an trocadó grúpa agus thuaisí de raig chofada le ceir ceardlan in átainna éagsúla fud na tíre. Agus an sin de bhí deiseacha búla le Mark agus búla le Idel Fox agus go ceola casa agus an sin cóirleáil ó na moltóirí conas fialsachar an cóirú agus a geol agus mar sin de. Agus as an trocadó grúpa an sin raníoch an ocht grúpa atá agin an seo státe. Agus tá sé ionach bí na ceardlanna siúil in átainna éagsúla fud na tíre agus tá sé ionach go deo freistal ceantas na ceardlanna sin a rihan lé agus na daoine óga seo eicáil agus a chlisteáil a buint an irid sin tarbha as an nám a chahan siad leis na moltóirí. Agus tar nui tá an tríú moltóir linne a nocht an sin agus sin é Don Locanar ag raunú an chéad agus an dara agus an tríú áit sa comórtas. Well, mar a dúirt mé táid ag Imeacht Linn cinál beagán níos fuide ó chuig ná chun é an Chláir agus an grúpa seo is as trí chundé éagsúil des na ceoltóirí seo. Ní bhhain as trí chundé éagsúil ach as trí chuige éagsúil. As Longford, Leitrim agus an Cabhán des na ceoltóirí seo. Tá an cuaigar chalín iad san fada freastal ardscoil Fáric in Granard Gundé Longford. Agus an sin duine bháin freastal scoil I Mhaigh Eo agus an duine eile in Molscéal Gundé Leitrim. Tá Owen Smith agus Darren Colaini mar thróirithe an rúpa seo. Agus tá sé anna mar ní bháin go bhfuil ón mar thróirí acha ach tá si de casa cúpla píosa ceoil nocht a chum ón an part an toothpick a glíonn siad ceann amháin agus part strancháin an ceann eile. Agus píosa ceoil nua chuma eile á casa acha a chum Gael Linn ecin sibh an sin casa a mosca ceoil.
Agus is as Molscéal go éhín agus de chumse riil Molscéal seut a chluisisih beagání níos déanaí. Bhuaig an píos a cheoil seo an comórtas don part nua chumtha ag fleadh cheoil na hÉireann a nuirí cógárdachas leat éhín. Buchas leis na tuisbithirí maras gná agus chuirigí fáilte Leverdale ribh Strancán. na dro luib na cuila is cléise bheogrimló Sheinn an Ragaireacht thug sílam go cuain agus go tló Tá sin na cuila is bógamis an sú Sheinn bon Smavin til lambilam a storin mokri Smavin til lambilam moskorati Smavin til lam skurlam skakorlad dekri Shemovil akinok naglambe Domhnaigh to marmwing Oh the isa halimbo kolidro margri
fearr cad é casam dú casual me fe clúcad ar gaibadón caríomh Gael ó dúr cuir sé struc mar raibhsan agus in Molscéal cur chan fan amach é casúil an súgan in me smá bhíonn tú lom a stórin ó crí smá bhíonn tú lom bós córatí smá bhíonn tú scurlum scagór de crí Sheinn mo bhíl ac yn noch nach lande Domhnaigh tú mar mhaigh Sheinn mo bhíl ac yn noch nach lande Domhnaigh tú mar mhaigh
siad an grúpa na féileáin as chun é lech garman atá i mo chuideachta inis Florence agus Sheinn ón ngrúpa sin a Sheinn inis dom cén fá an tanim éagsúil seo na féileáin. Well, maybe Dick Sheinn an Fort Loose in Piogamid on Tanum na féileáin. Florence inis dom cinsáis cleachta a bhí arsúil agam se. Gachína agus tá dearg ar an go bhfuil múntar iontacha a bheith a gcuin cosúla aine ní chinnéidig a Gael Linn ar an mealach. Inis dom bíon sibse ag cleachta agus ag olbhú a gcónaí a Sheinn ach bíon sib ag múna freisin. Inis dom faoi sin? Well, gací bhí mí ag fém ceoil agus bhí mé ag muoine ceoil. Bhuinig muid na daoine óga tá sé 5 bliana ag díis. An daithní leat a bheith mar bhúntar? Is even lom. Agus céir tú tain an sin Sheinn mín tú héanana gimmart sport? Imríon pegailach le a club orisiúil manú bailú uvitig. Tá sé ré a ggóir an ihe an ocht bhfuil tú sásta golamach ar stáitinis, bhfuil trib nervhíseach? Tá an nervhíseach ach tá an sásta lum freisin agus, yeah. Well, thulamar rá cheoil an sin ó mar a bhí mé rá 3 chundé, ní bháin 3 chundé ach 3 chuige, mar bhí ceoltóirí ó chuige Laoin agus ceoltóirí ó chuige Ola agus ceoltóirí ó chuige Chonachta agin in san rá ardthe ceoil sin ó chundé Longford ó chundé an Chabháin agus ó chundé Léitrama agus Mhaigh Eo. Inis táid dul ó beidir grúpa atá nua go dí an comórtas seo go dtí ceoltóirí go bhfuil traidisiún bráfada a buint leis an áit gur bastóibh agus le imachtaí Gael Linn. Agus tá ag imeacht linn inis go dtí deisceart chundé le Garman. Éineann seo ó dheisceart chundé le Garman. Is léir gur tháinig sibh sna bosanna, tuile faoi sin ar ball. Seo ceoltóirí Chláir an danar ó charige banmh i gundé le Garman agus is cuimhin lomsa de thosaigh mise ag obair leis an bhéile slóga sa bhliain 1977. Ní inniuh nó inné. Agus de bhí grúpaí Bonnie Céilí, grúpaí traidisiúnta, rinceoirí sete ó cheantar Chláir an danar páirteach in slóga sna léitheanta sin agus tá an irid sin tacaíocht tucha ag a bobbal sin go imachtaí cheoil na hóige Aibreán Gael Linn haar na blianta. Freistalíonn na buachalaí agus na chalíní seo ar fad ar na meánscoileanna i Mhaigh le Garman agus in Rusvic Trúin. Agus tagann siad le chéile gach seachtain sa bhunscoil chun ceolalachaint agus ní bhain sin ach tá próséis anna dheasán nuair a héin siad an níos. Tagann siad a rais le ceola bhúna dus na ceoltóirí atá níos óige ná iad agus mar sin beidir gur thuúla go bhacha sibh cúpla duine teachtamach an sin agus berta bhí buinteach le comórtas Sheinn sa beidir 5 bliain ó hin agus inis tá siad ag cabhrú leis an grúpa agus sin rud anna dheas eagraíonn siad an sin i Gaisleán an danar. Ní bhain go bhfuil an grúpa seo an seo ach de bhí 6 grúpa ó ceoltóirí Gaisleán an danar páirteach sna ceardlanna Sheinn inún Garabháin im léana. Agus is éocht é sin, agus éocht go bhfuil duine amháin níos mó ná aine eile freagragas agus sinní Anya Kennedy. Inis do thug siad nótaí dom agus leabhar mé leo níos luithe agus bhí siad arálam gur bhí Anya atá i gceannas ar na grúpaí agus a tróú na grúpaí na léitheanta seo ach a dul siar na blianta Martha Torpy. Bhfuil tú an seo Martha? Tá Martha Torpy an seo linne a nocht agus ise buinteach agus a tuair ceard do grúpaí ó Chláir an danar le dahad blian nó beidir níos mó agus tá Martha tá fearchaoin fáilte ró tá tú héanann seo le Marie agus Hannah agus Anna Alte ar fad rót. Mar a bhí mé rá chairigh John Revel leis an grúpa im léana agus dearn siad lom greibh siad de cleachta go dtí go moch ar maidin. Agus píos amháin atá a cheint ag an grúpa inniuh ná píos a dortidal blian na nóg a chum Paul O'Sullivan atá an seo sa grúpa. Cá bhfuil tú Paul? Chur de lábhsús? Níl sé ann.
deirtar lom gohfuil. Beidir gohfuil sé ar cúil an státe. Rénos, cheann siad das na daltaíoga i gaslan an danar ihe de híine sicáte agus tá cuidhád is na ceoltóiríoga sin an seo sa Gael Linn an ocht. Gan na hiile bhuile, grigi fáilte rih na Felacáin.
Domhnaigh Sheinn is fadlan his agus Flúirse Mhaigh Eo ní chuileán Domhnaigh mé tig ar an ard is be Craobh bunne bragagam níl gig mé an duine dogúr go jogad malóg ní chuileán is fadlan is fadlan Domhnaigh Sheinn is fadlan his agus Flúirse Mhaigh Eo ní chuileán Domhnaigh sin neacair an bhas is na daoine arán nó jogan nás ní inan mna gabrach go jogad malbhán ní chuileán is fadlan is fadlan Domhnaigh Sheinn is fadlan his agus Flúirse Mhaigh Eo ní chuileán Bhí me se ar an chuil is tharla domsaíl se bhród ó igad Dhéanach sí mar a bhain beo nó buchail deas óig den tantaine is fadlan is fadlan Domhnaigh Sheinn is fadlan his agus Flúirse Mhaigh Eo ní chuileán Mhaigh Eo ní chuileán
Seagadíhanna aine tá muid a gunda bhuiónis, well beidir go cheartam rá go bhfuil muintir bhuió in ar gaideocht an seo sa geol áras náisiúnta. An grúpa luasc atá mo chuideachta tá beirt bhuiil a go os mo chóir amach anseo. Laurlam, céisio bhéin? Áine sanam dom, gus is misisiníomh. Inis chum faoin grúpa seagaí sin mar sin. So luas gan tanam atá ar grúpa, tá ochtar ar an grúpa, tá muid londaithe I Mhaigh Eo, I chlórchlanúir gasánhhair agus bé Laoise. Na buhalaí Mark, Diarmid, Evan agus Cillian agus na cálíní Níomh, Molly, Anya agus Saoirse. Tá an túfas cúna testal chun grúpa mar seo a thuirt le chéile iníomh. Cé tá tuairt cúna díobse mar sin? Tá muid friúr má uncle Stephen Doherty agus tá lán over déanta agin. Bé muid ag Sheinn cúblaide a fisa agus muid híban an tatnafas. Céirt faoin na PC cheoil mar sin Anya, cé na PC tá gceist? Tá muid ag sin am 5 písa, so an Port, an Aibreán, an Molscéal, an Molscéal agus an Réal. Chun Stephen gá tún, so Rainy August agus May's Legacy March. And chun Michael Rooney písa bháin Manálí Truma. Ar nói tá órán le casa agaí freisin, órán tá picaí agaí, inis chun sin na níomh. An ána ficimid ná an ar an bealtaine agus súlamadé ó Eithnaí Uachán an grúpa láú agus thain sé go mórlinn agus chunam antí an gráine é freisin. Agus táid ag tnú go mór leis an Sara. Inis ó dhéisgurt chundé le garman go dtí céine áitlinn. Aon duine an seo chundé bhuió. Tá na bratacha a luasca an seo sa hala don chéad grúpa eile. Inis an nóirí bhí mar a caint níos luúthe bhí mé ar inseachtaíomh faoi binas an grúpa a bhuaig comórtas Sheinn san na bliana seacáte agus an grúpa a tháinig sa dara áit ná Armáin agus. Is cuimhin libh go maith iad ó chundé bhuió agus a reisling a rí sim léana. Trúr a bhí páirteach sa grúpa Armáin, tá Diarmid agus Mark agus Molly a reislinn a ríis ar státe an ocht. Agus credum go bhfuil beirt eile ón grúpa sa lucht féachana, Maibh agus Dara, tá fáilte romh. Inis an grúpa seo is ceoltóirí óga iad ó Chaisleán a Bharraig, ó Chláir agus ó Mhaigh Eo gundé bhuió. Agus tá chur méid ceistartha conas mar a bhúil sibh le chéile. Sna seanléitheanta dhearadís ag an phlá nó ag meitheal nó ag seisiún áitiúil nó a dtéigean. Ach an rud a dúirt siad lom ná bhualamar le chéile ar WhatsApp. Sin an fithe héana uaise stocha, sin an bhliaon fithe ceathar. Ach leis an iarna ará bíonn siad a casa cheoil agus a búla le chéile ag na phleanaí cheoil agus seisiúin in áiteanna éagsúla. Agus tá siad faoi stúr ag Stephen Doherty agus chomála Stephen anna chair ar fad feite acha ó listamór fada de roioine ina measc Tom Doherty, Eileen agus Cléana, Nags Gael Linn a chomhraigh lo leis an óráin a ranú agus chorú don comórtas. Agus an sin dearann siad lom go míonn siad ag cleachta in áiteanna éagsúla agus go bhhailó go fearr speisialta buchas a gabháil le muintir Swift. Tá Diarmid Swift an seo sa grúpa agus dearann Diarmid lom tá teach tábhairne ag muintir Smith ag Aisleán a Bharraig. Agus is an sin sa bridge bar ag Aisleán a Bharraig a hagan an grúpa seo le chéile le cleachta a dhéanamh. Ní bhain sin nach tá stúdio tafata ag Tom Doherty chumá agus tagann siad le chéile le cleachta a dhéanamh an sin. Inis bhí mé caintlíomh beag an níos luúthe faoin córas atá ann leis na grúpaí a ranú le teacht chomh leis a geol áras náisiúnta le páirte ghlacha i Craobh comórtas Siansa. Agus na dúisina a bhíon ann tá dúisina anna bhreatha dos na grúpaí a hagann sa chéad
tríáit sa comórtas. An grúpa a hagan sa tríoáit fáin siad dúis de 750 euro. An grúpa a hagan sa dara áit fáin siad dúis de 1,250 euro. Agus an sin an grúpa a hagan sa chéad áit buatóirí Siansa chuileh líon fáin siad trófií Gael Linn agus dúis airgid de 2,500 euro agus is mór an Mhaigh Eo agus is féidir leis na daoine óga an sprí fada bheith acha leis Mhaigh sin airgid. Ní bháin sin ach beidir go bhfuil sé tugadh faoi deara agah le tamil de bhlianta anuas na ceoltóirí na grúpaí a bhuain sin sa bíon annach chud deisina acha beidir túsa chur le saoil garamúil cheoil agus iad fós ina négóirí agus is ítach an rud é sin. Mar sin tá muid réile dal raig chuig í fáilte le bhordéil ó chun Mhaigh Eo rih luasc. Madden dan tauri Sus gaknag Ishis gaklan Kalini mashikabong gal glegal Is hagemer hey on sauling Saurubui Nanyoni glegal Hagemer hey non sauling Awale gobolis narma Yashin Hagen my hain on Saul Tony shikik shanam sus na spare dog is cradle is belong na cring Thought a kirk is na hain Nick shanam le pleasure is hagen my hain on Saul Tanya
Táisteach sná cálam mé éú is fágam mar hain an saoú linn. Saoú buin an meon an ní léige fágam mar hain an saoú linn. Bhána go bálas mar mána na ghéir sin fágam mar hain an saoú linn. Sa lásim ná dortas tá nárid mar seama le gairí den grún. Tá na mádí ag féidir sul seama cé géní is ágam mar hain an saoú linn. Saoú buin an meon an ní léige ágam mar hain an saoú linn. Bhána go bálas mar mána na ghéir sin ágam mar hain an saoú linn. Saoú buin an meon an ní léige ágam mar hain an saoú linn. Bhána go bálas mar mána na ghéir sin ágam mar hain an saoú linn.
Siad muintir hibridáran salt atá am chuideachta inis, Laoise agus Luí ón ngrúpa sin. Inistum a Laoise bhí sib ag taistil le gairid, cará sibh? Yeah, bhí mar London an seachtain scate le haig an comórtas fidir of London. Agus cin chuoineacha an comórtas sin daobh? Yeah, aus, yeah, bhí mar. Bhhailí beáil i dtíanana níos mó comórtas ar nús an ceanna London ar Sheinn an ocht ar nóí agus beidir amach an seo tiile? Is even Linn a bheith ag Sheinn le chéile, so tá comórtas sí nó féilte rudí mar sin. Louis, tá tailech mórháin a le salt an seo ag Sheinn ach tá tailech go chéanál ag an eile. Is tíbiste an grúpa freisin nach bhfuil? Tá am cúplaí ar grúpa agus trí siblíní freisin, so tá sé mar teirlach mór féidir. An Aibreán sé sin? I míon aragóintán, I míon treidzán? Uaireanta féidir, but uaireanta. Inisisiom a Laoise, tá sibse i tíocht ó hibridáran chuig an Chláir náisiúnta an ocht, ach tainn sib go dtí chundaithe eile freisin tá buíl ó chundaithe eile léamh? Yeah, tá burt bhil ó limnach ann freisin agus bíonn siad ag taiste le haig na clachtaí Chláir. Louis, cad chéalach sé daobh sin is Sheinn fiche ceir a bhuachaint an seo an ocht? Gacród sé tá beidir gohfuil bhí le ás an dainarm go méid a bhúcinnta an comórtas sin. A Laoise, bhfuil éon smaointe agat gon dúis? Yeah, tá cinnte an spruch so going ná chun EP aanamh nó CD aanamh sa todhchaí, beidir an tairí ag na féilte an rudaí mar sin. So béimmuid ag cloisteáil sult beidir ar Spotify mach an seo meastú? Yeah, cinnte sin é, yeah. Bhfuil si bh buin tanmh as an ihe? Bhfuil si bh buin tanmh as an ihe? Agus mar a bhí mé rá níos luithe tá an chala an seo an Chláir náisiúnta lán go doras agus tá sé ionintach ar fad slua chomór sin Gael Linn an seo ihe didóí agus muid sa Chláir ag ceúir a Craobh Siansa Gael Linn fithe cethir. Ach ní amháin bhfuil muid an seo sa Chláir is tá daoine ag éisteach Linn
fud na tíre agus fud na crinne RTÉ Raidió na Gaeltachta agus díreach le meabhrúdíobh chumá go bhfuil muid ag shruthu bio na meán hóisialta leanach Facebook RTÉ Raidió na Gaeltachta agus chumála sin Molscéal agus chanéil YouTube Gael Linn agus annach chu daoine a brennahhaing de cosúlata chumá in áitina éagsúla agus a churisteach teachtarachtaí iontach ará bhfuil si do buint ard tanmh ar fad as a geol atá á chasadúin a nocht ag na ceoltóirí óga iontacha seo. Beidir go dúra míad búla bus dóibh ag sa le héimid do raig. Well, Anis táimid a tuairtaigh chun é hebredáin. Ní hamháin chun é hebredáin agus chun é limní. Tháinig an grúpa seo le chéile im léana, cáirde iad atá sinnam ceol le chéile le roinnt blianta anuas. Tá trúr ó chláin I chinéide, tá John, Laoise agus Clóide ní chinéide. Tá chláin Vicra, tá Bertis cúpla iad, Caitlín agus Jack Macra, tá Cahaló Slatra, tá Aoife ní Chanéala agus tá Louis ó Marachú. Tá mé tééis ceoltóirí a chluisteáil hena féidir ocht ón grúpa binas a bhuaig an comórtas san orí, ón grúpa armáin ó chun Mhaigh Eo a tháinig sa dara áit, agus séisiir des na ceoltóirí seo bhí siad sa grúpa Séalach a tháinig sa tríú áit sa comórtas san orí. Agus chomála sin beirt eile Aoife agus Louis tá siad nua sa grúpa seo ach do bhí siad san grúpa eile a bhí páirteach in Sheinn sa an orí an grúpa Gaoise. Well, tá siad siúlach scéalach na ceoltóirí seo mar an deire seachtain na Seacate bhí siad hail I London agus féile ionta ceoil atá arsúil I London le tamil de bhlianta anuas Fiddler of London Festival agus do bhuaig an grúpa seo gradam grúpa ceoil traidisiúnta na bliana ag a bhéile idirnáisiúnta seo an orí. So cógáirdeachas leo. Níomháin sin dal an scéal ach River McGann as inis gon an Chláir bhí sé sa grúpa binas an orí do bhuaig Sheinn an gradam do fidléir na bliana ag an Fiddler of London an deire seachtainna Seacate chumá mar sin cógáirdeachas leo siúd ilig. Ach rénos dearann siad lom go mé siad Thar bheith gnóthach an grúpa seo an saoire seo. Tuis go bhfuil cuirí feite ach go Sheinn ag féiltí traidisiúnta timpeall na tíre agus ní fis ach go mé siad a taistil thar lear a rís chumá. Ba bhfuilú buchas a gáil go speisialta lena múntóirí agus a go tróirithe ar fad agus a glunne agus a meantóir Naomi ní bhfuirsa. Buchas chumá a dhearann siad le Michael Rooney, le Laura Carney agus le Brian Morrissey. Don chóirle agus don tacaíocht le déanaí agus tá súl acha a dhearann siad go muna sibh tanmh as an tardas ceol atá crutha acha díobh. Agus I measc an ceol sin tá pólca atá nuachama ige Laoise ní chinéide atá an seo linne. Mar sin, chuirigí fáilte le bhardil ó chun é hebredáin agus ó chun é limní raibh sult.
Sheinn Mhaigh Eo fearr a go riba mógar reáchtáil Mis éimen an knick a thabhairt a forfluk ó hir húl sléit is slúnta Leanas a chuid tacaíocht a chuid mar gur in bin de mágúna tá fearr a teamh ó hir héad a leat is go bé míad ngrúpa Domhnaigh faoi nacht a thuíocht scandéocht a gom réáach má heisreach gan scur má bhreanar gan chur scaníd a gom réon chur Níl caird a gom is dána glóm son ag lochig mé dul nó Ar fearr ó is ann nach bhfuil éon Domhnaigh Scogáigh mé dul ar fearr ó is ann nach bhfuil éon Domhnaigh
bhfuil aine siad an grúpa alta. Muintir chun éil dara tá chuideachta inis agus siad éhín agus céara an grúpa sin atá aníonm chalíní tá níe mórland alte a bhfuil se bré. Ceafan go bhfuil Madrid tuéis over an cruúcurteach agus táisce mí an danar na níis. Ceach fád agus tá se becleachta mar sin. Ceam gon mit a chclaachta ó timppel déir for hosmid a chclaachta an thug muid brise ar feúpla seachtain a ré mílog agus an tháinig arás le haid an bouta an darna bheta a bhí mí fearra. Bhí neart bátaí agus neart réiteach agus olbháin le duna cáhar se an tám. Sin ceist má ceistartéis móirí freisin dtíor chu mud a tmáint gachat ach ceapan go bhfuil an sculptaréis tu machchas céile ach nó tá fósa ag gobar go cuair scoil agus leis an geol ach rinne mar chclaachtaí i ré an deir seachtainna go mór ach níos is a ríist ar decéadín freisin. Éonar títhe tuthe. Ru sé decha idir scoil agus gachrod an támáilt? Bhí sé ní se dechar le tá ní réanana blina sé agus tá 8 amháin a blina trí, so ní ní ein scrúdathe móra dorá agus ní an bheith bortha faoi sin ach bhí sé fós písabag dechar an badansá atarthú ach formide agus tá an cleachta dénta in éis agus tá bras as leis. Tá mé de dride me dro dearan na híhe. Níle chá grúpa fáca le cluiste agin sa comórtas an ocht agus caiimrá a géiste leo ar chúlann státe tá caidan do chreidte ag na ceoltóirí óga seo agus tá molla den scahadal ní dóibh siúdháinach dus na múntóirí agus na tróirithe ar fád atáca. Well, má tá si bheith brenn ar an Chláir dearan sé gur bas chun é chill dara don grúpa seo. Well, Kildara, Laoise, Kilchionnig agus bailáthe lia. Dearan siad an seolm bhí a lán thoras ar an Emma 7 agus Emma 10. Leis na bóthríní timppel cnochain naach tíre agus sléifte átha clia leis an teaglam ceoil seo chuir le chéile agus an cleachta ar fád a dhéanamh ag an grúpa seo. Scéal fearrbhrónach. Cóil níomh. Níomh ní bhuiris chuir de lámh suas. Tá sí is jigan sin ar na piabíalan agus tá níomh inanimas a bheith san idáil. Thoras scoile na hidir bhliana, tá rang ar fad heil san idáil, ach tá níomh dílis don cheoil agus dílis tá cáde agus tá sí an seolinn sa Gael náisiúnta an ocht ag ghlacapáirt in Sheinn. Bhí na ceoltóirí seo ar fad buinteach leis go comórtas Sheinn an Norí in grúpi éagsúla. Ach bharrtaigh siad teach le chéile im léana de bhór an nasc idir néal agus tíreann. Mar de bhí drethar néal níise agus caiimé seo háile geartanis tá sé beag an in casta. Drethar tíreann Brendan ina máil den grúpa léargas a bhí páirteach an seolinn sa Gael náisiúnta sna bliana 2008 agus 2009 an dábhlíonn díreach sular bhúil an coronavirus sin. Ach, ina dhé sin thucraigh siad ar a grúpa seo a chuir le chéile. Agus dearann siad gur bhain siad antainmh ar fad as na puirt seo a ranú agus a dahí in san choruí dhéanamh ón taithí atá feite acha ó bheith ag seint i gceolárne éagsúla thar na blianta. Tá siad de lig hééis bheith ag freastal ar an scoilsabhar meitheal agus dúsáid siad an tólas ar fad a dólam siad ag na himachtaí sin chun an set ceoil seo a chuir le chéile atá siad a dul a casa dúin an ocht. Tastí nú go buchas fi le a gáil le Áine Magéine, le Deirdre agus le Eva Kettle,
Agus chomáile sin bert a luí mé hena le níise agus Brendan as an cóirle chuir sé ortha agus na léirmheasna a dhéanamh istócha nuair a bhí siad ag olabhú an set cheoil seo agus ag déanamh an tolbhacán. Inis mar a bhí mé rá, seo an dara grúpa dearnach inis beag grúpa bháin eile agan be mid a tuairtaigh ar charcaigh agus an sin beag an obair Jacker le denmh ag na moltóirí agus tíreach le meabhrú díobh Marco Ceallaí, Idel Fox agus Donal O'Connor thuas an sin san álaíar ag éisteacht agus I braca síos na nótaí. Chuirgí fáilte ribh alta. She's sunshine for Ragaireacht in the shift is made am hand carried me she's for Ragaireacht she's in sleep countries and morns made dan holds my home major the man on zaglik me when spear von huun sie scoop and drocht with free Nasa. She's in sleep, the street and Ragaireacht. She's on sleep for Ragaireacht. In her English lift is male am here. Craobh Siansa for Ragaireacht. She's in sleep. Beas and log a Sheinn Linn Laura anon Gerlúin and nail to dawn and news Flan fruits Haven Glana. She's in sleeve the street and Ragaireacht. She's on sleeve for Ragaireacht. In her English lift is male am here. Girlie me she's for Ragaireacht. She's in sleep. Streets and Mhaigh she is sunstill for Ragaireacht in her safe the smell am hand
Garlig me she's for Ragaireacht. She's in sleeve is street and Ragaireacht. She's on sleeve for Ragaireacht. In English slave this mail on pain. Garlig me she's for Ragaireacht. She's in sleeve.
Molscailt ó chundé chorcha atá mo chuideachta inis. Láirlam, cé sé péin? Ellen de Burke. Craob an bhór. Inisisiom, Ellen, bhí aoína ginseachtam sa go bhfuil tú ag múna an cheoil go na páistí tá tú ar nálscoil bhfuil? Ja, tá meid freistal go Laoiste bhar an smáil I limnach agus gach saharan bí meid múna ar maidin agus tá cuigar dalta go manis agus múnam an fadahachtáin agus amhránaíochta ar an seanas. Céir tú tain I chéar an fearr mór le spórt tú? Imréim le bailíon coleg CLG pell agus amáine. Mar sin tá animal club tú cíach ar an éad ach club eile bhfuil se ban na Molscailt agus sib go tréan a gobaid ar físaí an na hícheanacht. Tá sib sásta leis mé cleachta a dianta? Tá bhí réig agus tá an scetamíach chun imirt ar an státe. Dámach deis a go bhinis ar Sheinn fiche céad a bhchaint. Céir dhéanach se leis an dúis? Nílas a go maid roiim míad go dtí cúpla féalta cheoil ar an tairg agus féidir rud ag an deasa connacht an múntóir. Amach bhónar aine se gáil tafad ceoil, béidir agus glúias ganú cearnín chormach? Béidir rólua fós ceapamach, béidir le cúg blion ar aigen. Mar sin tá se big smíú ar hána hain? Ja, bhí mar ag caiintear an státe níos lua ag rá gur ceirtúin cúpla rud a chur amach ach gaid sé ní bheith míad ag déanamh ar feadh cúpla blion. Feic mud léinn mar sin? Ja, a gur agus. Tá mí tagtha ag an ngrúpa déarnach sa comórtas an ocht, agus beidir sulla chuir am an aithnídí a bhíad go rachamid síos tríd an Chláir agus cinál achhuimre a dhéanamh ar na grúpaí atá cliste agin hena féin. Thosaí mar grúpa ibar a héan le Flúirse ó chundé Laoise. Ina dhé sin, Domhnaigh mar Linn chomh fada le chundé Chláir agus an grúpa Ragaireacht. An sin grúpa ó Longfort agus ó chundé Leatrama agus ó chundé céin chundé eile, chundé an Chabhain, an grúpa Strancán. Go deisgur chundé le Gael Linn ina dhé sin agus an grúpa na Felicáin. Agus ina dhé sin, bhí mar a gundé bhuió I ggólúdar Luasc. Salt ó chundé Aibreán agus ó chundé Limní. Grúpa ibre seach a thulamar ná Alta ó Kildara agus Kilvantáin agus Bailliacht Lia agus áitina nach iad. Agus tá mid tagtha inis ag grúpa ibreacht ag comórtas Sheinn sa Gael Linn feithe cethair. Is as iarthar charcaí das na buil den grúpa seo agus. Tá andúil ar fad deirtar lom ag na buil den grúpa seo ag gultúr, teanga agus sport na hÉireann. Bíonn siad ag imirt comógaíocht, imánaíocht agus pell nó cad. Glachann siad páirt gníomhach ina globanna chum an núcleas Gael áitiúla agus tá siad tar éis dul ar eistar bra cheoil ag críochnú le léirú na hícheanacht sa geoláras iontach seo. De chuir siad aithne ar a chéile agus téann sé seo siar nuair a bhí siad 7 nó 8 mbliana d'aois. Agus freistalíonn siad go rialta ar éilte cheoil éagsúla le na chéile I rinne bliana. Féilte ar nós féile fádraigí cuimh in Oileán Chiarí. Féile Maras O'Keefe sa Chiiscéim agus scoilsaora Willie Clancy is ráid na carrach. Bertie tá mar shróirithe acha, Richie Delahunty, agus Rosárí ní cheagnaí. Agus tá an bhirteach siúd anna bhródú ar fad as na ceoltóirí óga seo. An is tharla 8 dóibh I rinne seachtainna. Agus níl sé seo éasca daileáil leis. Bhris roinnt des na thuirlaise ceoil. Agus an fág ar bhris siad ná, bhí siad á cheint an omarcha. Concertine Lucy, bosca ceoil Mhaigh Eo, agus bosca ceoil Chiaráin. Bhí siad ar fad san ospidéal éireann siad, ospidéal na Nuirlaisí, agus buchas le Con Herbert, le John Brosnan agus le Richard Ray as
fiosachar na thuirlaisí iad Yesú agus iad bheith ré le teacht státe an ocht sa cheoil áras náisiúnta. Le cínte go raibh siad ré le haid léirú na híthe nocht. Níl sé éasca má bhrisin uirlis má tá rud ag an mícheart le uirlis. Is féidir ceanna áil ísacht ach ní mar a géana le do uirlis héin a chasa go háirithe ag ihe chótáhachtach sin le Craobh Siansa Gael Linn. Mar a bhí mé rálibh seo an grúpa déarnach beag brise gear agan tar éis an grúpa seo a chláirtáil agus tuair mí deistas na moltóirí a níntana dhéanamh suas agus nuair atá sé sin déanta tucha mí rais agus beag fógart na mótóirí agus brunna na núisina. Tá míid beagnach ré tá mé ceappa le dul leis an grúpa déarnach státe i comórtas Siansa Gael Linn fethe cethir. Is cosúil nach bhfuil muid go thomláin ré fós ach. Céad, Sheinn ní chuirtín a bheadó góir. Sorcha ní chealaí a bhidal. Mícheál Ó Conraí a Mosca cheoil, Lucy Teep a grit agus a concertín, Rian McCarthaigh a banjo, guitar agus mandolin, Evie ní griscóil a bhidal agus a mórán, agus Ellen de Burca a grit an adóg stein agus an adóg góir, Seothagaí Molscéalt.
Sna tinne Shavaya come clear it dear me do dilon over in the hine makdra har the folly aspa the bok a vira glair bo na la higher ke bo Sheinn chan fair air cock bo na la higher ke bo mini arrox ni der kavaingi Barlum nosh geling go vegi go mo clear takt good in there's mad in those tea Hollock she banged them vag she uin them curk she jacket in that's their no vochel bo na la higher ka bo Sheinn chan clear air ka bo na la higher ka bo mini arrows ni der kavaingi Chunach se berre I chunach a rain ti current se duelin ti splore ni Mhaigh Eo nar yasi o nar vair o nar yasi an tan a fair air cock bo la la air ka bo Sheinn chan a fair air cock bo la la air ka bo mini arrows ni der kavaingi Slice the nor yasi nor fire go nor yasi and tan a fire cock bo na la higher ka bo Sheinn chan a fire cock bo na la higher ka bo mini arrows ni der kavaingi Sing long picket, sing long ain't sing says measure then tan the fair air go nor yasi nor fire go nor yasi and tan the fair air go bo na la higher ka bo Sheinn chan the fair air go bo na la higher ka bo mini arrows ni der kavaingi
Táisih múscailt ó chundé Chorcaí. Glachamid sospiog agus nuair a aimid an deatachbán ó na moltóirí bemid ar aislih.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. What channel are you? Only 17. It's, yeah, wireless 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Beautiful, and you've got the pop shield on there. Got the pop shield on, yeah. My Kermit the Frog's knob. Oh, I'm not in front of the house, am I? On. 1, 2, 3, 4. And 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. See? And Nick, how are you feeling there? I'm not feeling anything for the moment. Just give us a second. Aye, shout at me and I'll come back to it. One, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Everyone stopped and looked at me. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yes, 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 yes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. The crap out of that. Say again? Why am I eating out loud? I know, are you driving it up at like 12 o'clock? Where's the clip off this? Hey, hey, hey. Hey, that sounded great. What you doing with the clip off, man? They're like, I'm gonna put it off, but I'm not talking about it. Again? I'm gonna put it off, but I'm not talking about it. Okay. I'm going to go back to it and do it 1 to 10. Yeah, go for it. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Andy, Dad. Oh. Yeah, just needed to get grab powers. It's just like all off stage on that side. Yeah. But I can do Go that. around and kind of wait because we kind of need it out of the way for the orchestra tomorrow. Oh, yeah, but it was just so they could. yeah, it's great.
Agus bhar géad fáilte rais a cháirde go dtí an cheoil áras náisiúnta an seo Mhaigh Eo lia agus buid ag Craobh Siansa Gael Linn fithe cethar. Anis chuirigí fáilte le bordel chun státe ribh Mhaigh Eo Chathaoirleach Gael Linn, ribh Gearóid Domhnaigh ceanara RTÉ Raidió na Gaeltachta, Robert Houston ó Irish an Irish Music, agus ribh Marco Kelly Chathaoirleach na Moltóirí. Is tócha go bhfuil Mark fós a scríomh nótaí thuas stairde. Híle go raibh sé teachta nús. Réanús sulla héimiid níos fuide le fógart ní féidirling na buaiteoirí a ógart mar níl Marco Kelly an seo. Ach an rud a táid a dul a déanamh ná táid chun bánahantais a bhrunna na ceoltóirí fad a bhí páirteach sa comórtas iontaach seo an ocht, agus sulla héimiid níos fuide beidir go mbeadh se go deas go dúirmis búlabas a gach ile ceoltóir a bhí ar státe. So tá ahrú plán beag le bheith hagan mar tá mé choníirí ar Mhaigh inis beidir siúil siar ag an mórd agus na buin a bhrunna na ceoltóirí. Agus beidh ionadaí ó gach grúpa ag ghlacha leis an bán son an grúpa. Agus tá muid a dul tosnú, bhfuil siad ré, tá muid a dul tosnú leis an grúpa Flúirse ó chun Laoise agus Mhaigh Eo. Sin an fág raibh sé déanamh go teacht ar státe mar nu raibh sé géirí an brunna sin í dhéanamh. Mhaigh Eo. Ragaireacht ó chun an Chláir, Lily Nic Wahúna. Strancain ó chun Longford, Nadine Nic Gowan. Na Felacháin ó chun Garman, Evan O'Brady. Lewis ó chun Mhaigh Eo, Mark Bulger. Sult ó chun Hebridáran, Caitlin Nic Craoh. Alta ó chun Childara, Ciara Nic Éanry. Agus Molscéal ó chun Corcaigh, Rian McCarthy. Mám fearr Mhaigh agus ní gad sí síos a rís mar tá Mhaigh chun cúpla focail arálinn in is ar son Gael Linn. A cearde Gael is mór an privilege dú an ihe mhór cheoil seo a caiithú uair másc. Is mise Mhaigh Chathaoirleach Gael Linn, agus son Gael Linn go buchas libh go léir mar lucht tacaíochta as an bheas agus an orm a léirí sibh donna grúpaí iontaithe ar staide an ocht, bula bos donna grúpaí leabhardal. Is tóga il crí gani an iris slua comór seo ag il bailithe le chéile le sult agus pléisiúr a winch as an ard caijan cheoil agus thallann a tag a flúirseach a másc na geoltarí óga a thallann an ocht. Teigem fásta bhfuil slua digitá go muíonn sin ag taú linn ó chéan agus ó cóngar agus bearm a bhanach dóibh go mhaith. Tá an ahas orm bhfuil ceanara raidió na Gaeltachta linn sin Gaelroid MacDonagh. Tá muid anmhaoch as an tacaíocht leananach a chur an raidió na Gaeltachta ar fáil agus Molscéal go mhaith. Ní amhain go bhfuil Sheinn beo ar na hairthanta an ocht ach tá comórtas ar fáil ar bheo thrúth ar Facebook agus ar YouTube a bhí le Molscéal agus churann sin go mór leis an eisbris.
Is jaslum fásta go bhfuil Robert Houston ceannasaí Irish Music Magazine in our mask an ocht. Is mór agin a tacaíocht bhliantúil. Ina hananta sin tá Gael Linn anmhaigh as an tacaíocht ratha a thugann forras na Gaeilge donna scéimeanna a rachlamid ar bhain bhliantúil. Ach is leis na ceoltarí an ihe, agus a hiarcis nach iad a rinn ihe dó. Mar bhuaintúir mé héan tuigim na huaireanta clachtaithe, na córáití éagsúla a dacu le réanú na nóran, agus na sketchmanaí ar cheolaí na dafad, freastal ar na céardlanna, agus an buachfonse, an ceolaras seo a bhaintseach. Tá muid anmhaigh don na grúpaí ar fad a dul bhí Chláir don comórtas an leana. Agus dóibh siad a chodí lá ar a malach, na múinteirí, na tistí, agus na mantraí ó chun na tíre, má cheoil sibh go léir. Chláir iad an ocht a léirí crochaíocht, commas agus ceonródaíocht in airneall an cheoil. When mé taitnú agus tarabha a sihir na geoltarí, agus hui binnas agus alín an cheoil go mór a bhaimóram. Tá snástacht agus agar nachbug le sonrú ó ceoltarí a tá go fáil óg. Is on do Gael Linn le tacu le húsáid na Gaeilge agus éireacht na níl a cothú go fórlahan, agus tá na sprochanna sin a chreisiú I comórtas Siansa ó buniú é Mhaigh Eo is fiche ó hin. Góm buchas leis na Maltarí a bhfuil an cuaram is deacras sa teach acu an ocht, I géirí buaitirí Siansa Gael Linn fiche a cethir a amsú, as ocht ngrúpa a bhí lig dó chréid Mhaigh. Curann sé go mór le atmosfér agus gradam an comórtas Siansa go bhfuil teacht agin ar ardán an ceolaris, agus ar an ábhar sin góm buchas leis an oireann ar fad as an áilsiú a curann siad ribh Gael Linn ar bhain bhliantúil. Ní hocail in toirt faoi ihe mar seo gan tacaíocht na fearne sogin héan, agus ar son award góm buchas specialta le fearn Gael Linn a tan seo go Flúirseach an ocht. Tá focail ar leith tiltte ag mariad ní neachtain agus Tomás ó Chéile as an sár aber bulabá studbhairt. Mhaigh Eo, tá sár aber deanta acu an ocht le Siansa. Agus ar Jeru, agus tá súlagam nach Jeru ar bí le férinne, góm buchas le banatí na hithe áine Hennessy. Tigtar dú gur bunan seo agus an créalú dearanach ifigúil a clunhí mo Joáine agus ag dul ar scór go lua. Tá an séimseacht agus sainneolalas ar an cheoil rinse ag aine Linn le Linn na mblianta. Agus tá muid go léir faoi cuman eici as an turbhís hontasach, ard caideanach a tá curthar fáil eici dúin mar lucht éisteachta. Giamas gachrach ort a maihan seo a aine, agus a rás agad. Gur míle agad Wayne. Líamanis ar cheanara RTÉ Raidió na Gaeltachta Gearóid Domhnaigh le cúpla focail rá. Gur bhaid dáine. Tá sé aontacha bheith éis ríist ag Sheinn sa geolaras náisiúnta agus thar cheann RTÉ Raidió na Gaeltachta bhailim sa comórtas íon leis na ceoltarí ar fad a bhí ar stáitsin seo. Sib sin chúis go deagan muidin seo cholamh líon as a chéile. Agus tá cinnte go leor tiismathirí, go leor múinteirí ceolinn sin tá fearr bhródú leis a méid atá díontaí. Ní hamháin a méid atá díontaín seo nocht, a cha méid atá se bíanana le blianta agus se beclecht agus a gobar sa máil agus hir sa siomra. Agus tá hééis se bhúirtecha fada leis an stáitse dréochtúil seo, stáitse fearr staidiúil go deo. Chun teantas arm cholamh líon agus me siti huas sin an thallann na ecanmuid ar a stáitse. Daoine óga picas suas trí chead uairla sé an nám agus iad a baint ceol aontaich heastab. Comórtas slí ar fad. Bhil an buchas a lecha le Gael Linn. Tá obairiontacha dhéanamh, obair na gapalacha dhéanamh chun an comórtas seo reáchtáil cholamh líon. Mentóirí ceoil gur le fud na tíre, ceardlainn á reáchtáil agus in sin tugann siad cha fada leis an áit aontaich seo muid agus tá muide fíorthásta bhfuil baintein leis. Na partneraí atá pléile seo chumá tá siad tharbh tábhachtach. Irish Music Magazine, Molscéal TG4, muid chéine go géibrú a bartla na chéile.
Tá sé Harbh táhachtach go meach muid gébrú le chéile, Tá muid freistal ar a bobbal cean an céine agus nuair a tá muid deanta chéile sna nuair is láidir a támuid. Díadach maidir leis a gomórta seo, Tá muid anhródú agus an mhórtas a chais an róla tá againn in san gomórta seo, agus na fáil go muid Harbh buoch go Gael Linn, gúil muid anna bheith páirteachán, gúil muid an tacaíocht a thuairt go cheoltarí óga, ní hamháin le cóna thuairt chuníe gon cheanál se reáchtáil ach freisin le néad a chuireach ar fud a dam ar FM nó ar an idirlíon chamá rud atá an táhachtach agus is dóilm go gurinn sé sin go mór leis an gomórtas. Na moltóirí, bhí mu cheappa gur sé péis imocht, nuair nach sé le feiceal háirteach gur maithagaise as an jabbat a díanta nniuhagaise, agus le Craobh Raidió Gaeltachta atá gobarinn seán ocht agus chamáile sin atá gobar a gasla gur míle maithagaise. Ach tá duine bháin gur bhfuil an buchas ar le a gáha lethe agus sin í láithir na híon ocht áine hensaí. Tá blianta caite é gáine a láithú chláirchaí cheoil a Raidió Gaeltachta, í mar ambassadóir ag a stáisiún, agus í mar fearr ambassadóir gan stáisiún. A chuirín cheoil chun cín, na ceoltarí chun cín, an cultúr agus an teanga chun cín, agus a cabhrú le Sheinn le blianta fada freisin. Mar a dúirt Wayne, seo dín gig dearnach a bheith seice nocht go hefigiúil leis a radio, agus bhhailmsa buchas ó chrí a ghlacha le áine hensaí, gachrá agus sláinte í ar stáine, agus tá sí a bhálach hir an seo. Áine beidir go de comach mar bhhailín rins pláhannaí a bhronna ort chamá. So áine, gaile bhaite amach. Agus agus siodí caitlíní chóláin agahar stúr Chláir Raidió Gaeltachta an banisteoir atá gáine. Tá leor molla fáte gáine le rintlaintaí nuas agus béir fear rintlainta eile agus níos fuidená sin. Ach an áiríí ní choréan in a bhocail go bracha an méide tá díantaice gon stáisiúna tá againe agus go phobalinn cheoil go mórhór, bíoh Gael Jacob nó nábíoch. Nuair a bhíonn smuid ag Willie Clancy, má hain tú go fada leis a ródaí, feice tú go bedín superstar. Bín daoine gur a hiocht go fada lethe i ggéar le labhairt lethe agus iad a géiste leis na chláirchaí teice agus tá sí rite ríist. Ach áine gur a míle maithagad agus gnéirí leid sa saoil. Síorí ba cháirde is me sin mud níocht an riarthóid Sheinn sa Gael Linn, agus bhí chuineo a héin a bháid se bachadid ach tá cuam speisialta ormanocht agus bháilm héin agus le Gael Linn an deis se hapú le buchas cháil le nar gar buan áine hensaí freisin. Marlo Wayne agus Carol's Room by áine go ar scoil RTÉ Raidió Gaeltachta go luath, átarach sí lorg ó hí cheoil tradiisiúnta chorchan cín, gan trocht a bhfuil zintaice ar son na Gaeilge agus an síl chadamúil. Deirtar gúnaí Gael Linn ceach a híntach agus a bhíons áine ruing, agus gur féidir brathar a gúnaí gach tacaíocht thuairs ruing, ní hamháin go Sheinn ach dar scéim na eile chumá. Ó thosa a héin sa ról seo le Sheinn bhí áine a gúnaí an, le cóir le thuairs chum, agus ag focail cabhrach agus spreagadh aice de gach ará ar bon ó híomh airgún comórtaisce. Ní bhah sé ceart gan an deis se hapú le aithneas ceart a thuairs chut áine. Mar sin bhálum ire bhhain mac fellimí Carlach Gael Linn bronna speisialta gan aráine ó Gael Linn le ar muchas chaáléthe as gachhfuil an teice chuing in imacht na mblianta. Tá man súil go mór le neartteisna a bheitchain a bheith gobal le ríise áine a machchan seo, Gael mud gachrá ort gur míle magaí. Tá sé anna eacar tal ra se gobar in na dhé sin. Ní léon rágam. Ná tuis gom go bhfuil si bheith fannacht de rud amháin agus an rud is táhachtaí is tócha ag go pointe seo gur míle maitha go bhdal an scéil. Agus i Del Fox agus Don Locanar agus Mark O'Kelly bhí an jab is deacra ach go siúd an ocht agus tá Mark an seo hanis th ceann na moltóirí leis na torthaí a thuirtíomh.
Gur má go dáine agus cogordachas leis na grúpaí ar fad a bhí i Craobh Siansa 2024. Bhí ihe ionta ceoil agin in ocht agus ceoltóirí cumasacha óga ag Sheinn os ar góir. Bhualam an deisio thógáil chomá tréiliú leis na grúpaí a le go bhí páirteach i Siansa im lína. Tá caiideán an comórtas seo ag dul ó neart go neart gach bliain rud a dhéanaan an jab an dheachar oringe mar bhfuiltóirí. Ach bhualam cogordachas ar le a dhéanamh leis na ceoltóirí lig a gcuid múntóirí, meantóirí agus na tismóirí dar nói a bhí taistil ar fud na tíre lo agus buchas a gáil leo lig as sór comórtas na bliana seo. Agus inis gan na hiilemuile seo hiad na buatóirí Sheinn sa Gael Linn 2024. Sa tríú háit as chundé Corky. Molscéal. Sa dara háit as chundé Laoise. Flúirse. Agus inis, buatóirí Sheinn sa Gael Linn 2024 as Childara Alta. Sin búlabás ceart. Cogardachas leis na grúpaí ar fad agus sin deire len ar Gael Linn an seo ón cheoil áras náisiúnta. Díreach focail buchas le fuireann RTÉ Raidió na Gaeltachta bhí ag Aibreán an ocht le seanú Craoladh le gasla le Colmhílí Marty Curran agus Damien Sheinn an seo sa geol áras le Ifeanní Húlahhain ar na Molscéal Séamus ó Scanlain, Johnny Chéide ar leanúnachas sa gasla agus ar léirithóir Kathleen ní Chúlainn. Sin bhfuil ón geol áras náisiúnta go méid beo ag an amseo rís ag Sheinn sa 5 chuig chuir mí deire leis a Chláir leis an ngrúpa bócach Alta.